Zordi, lafwa dernie, nou bann depozision pe kontigne. Zordi, nou fer enn depozision kont kapitenn bato ek lekipaz pou stirring up war. Ki vedir ki kan enn bato rant dan delo teritoryal, san okenn otorizasion, li pe vinn fer enn zanr de akt de ger. Ok? Donk, dan enn akt de ger, nou kapav ena dispersion bann prodwi toksik. Donk, ziska prezan, e ki pa ankor teste, sipa bann prodwi la ena radioaktif, ou sinon bann prodwi la ena bann a ki nivo li toksik e li kanserizenn. Pena okenn rapor ofisiel, apre 21 zour ziska la, ki vinn dir nou ki konpozan ki ena lor sa bann bato la, ki sa bann prodwi la. Donk, anmemtan, pe met osi tou bann dimoun ki pe travay, tou bann Morisien, volonter, tou kom bann dimoun di gouvernman, kom bann dimoun di gouvernman, parski ena boukou pe donn koudme, donk ena bann fonksioner, pe met tou dimoun an danze, parski a se zour, okenn rapor ofisiel pa ankor vinn dir nou ki ena dan sa bann prodwi la e a ki pwin li toksik. Boukou dimoun pe poz mwa enn kestion, eski mo pe rant dan enn parti politik? Bon, mo donn zot li an primer. Mo pa pou ader okenn parti politik, mo deza dan enn parti politik. Mo parti politik, se sak dimoun ki viktim de la diskriminasion. Mo parti politik, se sak genuine squatter ki so lakaz inn kraze. Mo parti politik, se sak SDF ki pe dormi deor, ki pe gagn maltrete dan lopital. Mo parti politik, se sak peser ki fer aplikasion, ki zot dosie pe desire dan Fisheries, pe met lot kote, ki pa ankor gagn zot permi. Mo parti politik, li sak sitwayin de Moris ki viktim diskriminasion e ki viktim de tou sort dinzistis. Se sa mo pli gran parti politik e mo pou lager o nivo e akote bann sitwayin morisien. Se sa mo konba e mo pou de se kote la. Mersi.